Muntina um kanam mite ho, sopi u le nao, katu kachate ho, tulai tah inam miteu dinmun, lung le kamai um lai tah uva, tunai cha jong Pakai lhachan atong, samdeina a, ningkoi tin chenga vale a, kalsong ho Pathen natong ho jeng jong kihoi talouva, ahinkho eikilahpeh nung uva hi, lungdong lungkham a i um u ahitan. Mitilkhou a pang ho jeng jong keiho tobang Pakai lhachan atong adam nalai ho cheng jong hi, kei jeng jong hi khatvei kom le, kei le kei jeng jong kakilhamon jou thei ji tapon. Pathen koma kataovin Pakai, kei le kei jong kakilhamon jou lou ahitai, kanam dinmun u hi iti tam, tin lungdong tah in komin taona kamang jin ahile, lungsetna dim jing Pathen vang chun eiho dingin, itia lungdong ngailou, lungkham ngailou hing jing Pathen ahin, leiset chunga thilsoh jouse hesoh, achesa jong ahaimil umlou, asoh jing lai jong amit a amu jing, ahung soh ding jong abona hesoh pa chun, eiho dingin thilgon anei nan ahi. Hijeh chun tunia hi houlimna phabep khat kahin nei ding ahin, kei le kei jong kakilhamon na ahi, Pathen in eiseipeh chu ipi ham. Nangho nalungdon uva nalungkham mong mong tengule, keiman nangho ding kabolpeh ding nahiuve. Jacob in kei eikibotpeh in apan jou laisen neijouve katipoi. Alel hel phat in khelgu kahebohpeh phat na chun, tun nangin mihem jong nakibotpeh najouvin, Pathen jeng jong nakibotpeh najouve. Eijo ahipon, atha um talou ahin, akhelgu aboh jou nunga chu, keima eitahsan jou mong mong ding ahitai, kati phat na chu keima hatchungnung Pathen in neijouve kati ahi. Kasopite ho, ilel tengle kijou ahi, ti hi Pathen in eihetsah ahin. Chule Pathen in eihetsah khat chu ipi ham ati ahile, thimona neilou, thisan tamtah, justice mu ding, thudih mu ding tamtah aume. Ahinla mihem kona thudih namu lou maithei ahi. Amavang hiche amaho thisan hi kakom ahung lhung tai, tia Pathen in eiseipeh ahi. Keiman hiche thimona neilou ho, kalhacha ho thisan kakom ahung lhung hi kadondut teitei ding ahi, tia eilhamon hi ahi. Chujeh a chu hiche thu hi kahin seigot hi ahi. Pathen lekhabu theng ana sim u hiten. Psalm number 116, chang 15 na hin ana sim u hiten. Amithengte thi hi Pakaiyin avelel lheh jenge, sappao a chu amithengte thi hi Pakai dinga manlu tah ahi ti chu. Thimona neilou sopi u le nao, cha le nao tamtah Pakai lhachan atong ho thi hi Pakai dinga jong thohlel umtah ahi ahi. Eisempau Pathen lung atohkha ahitai. Ami Israel te chu Egypt gama suhgenthei a aum uva chu akanau ogit chu Pakai kom lhung ahi. Tunia thimona neilou ho thisan hin thu asei hi ahi. Ahing nalai ho thusei sanga gingjo a Pathen koma thu asei ahitai. Hallelujah. Chujeh chun amaho thisan in Pathen koma thu asei a, thudih a Pathen in thu eitanpeh diu hi kinemin ngah u hite, kinemin um u hite. Val behseh na ahitai. Leiset gam hijongle kibolna hi. Pathen in mihem michonse ho jong chu hung kihei nauvinte, lung ukhel nauvinte tia angah kom um ahi. Ken jong mi koi kitilou dingin chamna um theina dingin taona kamange. Amavang tua hi dan dihlou behseh na thimona neilou, Pakai lhachan atong kelngoi pu ho thisan san, chamdeina kalsong le ho san thisan chu ho hi. Pathen in amaho hi thudih Pathen chun thudih a lampi a adonbut ding hi itaonau hi ding ahitan ahi. Chujeh a chu tuna ilungdon lou diu chu, eihon isei thei pouve. Iseina ding ho jouse jong lamdih louva thutan ding ngen ahi. Government jong tahsan thei ahipoi. Amavang Pathen kom lhunga ahitai. Pathen thupi tanna chu lhunga ahitai. Themmona neilou ho thisan hin Pathen koma thu asei ahitai. Pathen dinga lunglhungna umtah ahi. Manlutah ahi. Vellel umtah ahi. Lainat umtah ahi. Pathen a dinga jong ti hi ihin seidoh nom hi ahi. Tengle abana isimdoh nom u chu ipi ham tia ahile Psalm number 9-na chang 9-na hin ana sim u hitin, chutengle 12-na a jong sim kit diu hi ahi. Bol genthei a umte dinga Pakai chu kiselna kulpi ahin, lunggim lungdon pet a kiselna kulpi ahi. Hallelujah. Ikiselna diu, ibel diu koima aumpoi. Eisugenthei cheh cheh dingin chang ahiuve. Eihuh jou pouve, government in jong, sepai in jong eihuh jou pouve. Eiho le eiho jeng jong eikihuh jou pouve. Inkom chau, igan kom chauva thisan kiso a thisan long ahitai. Mihem chu akivena ahile kiveng jou lou hi, chomkhat jong kiveng jou lou. Amavang Pathen in amite chu hoilai mun jong aveng jing thei a. Bol genthei a umte dinga Pakai chu kiselna kulpi ahin, lunggim lungdon pet a kiselna kulpi phapen ahi. Hijeh chun Pakai bel u hitin, Pakai koma kisel tau hite. Ikisonnau lenpen chu Pakai hidin koi tau hite. Pakai anga kidilsu hitin, bohkhum hitin, ama kiselnan mang tau hite. Nam lamkai hon jong, houbung lamkai hon jong, chutengle kiloikhomna student lamkai hon jong, politician hon jong, haosa hon jong, nam pumpi a lamkai kiloikhomna jat chom chom a lamkai hon jong, Pakai angsunga dilsu hitin, bohkhum hitin, Pakai nei dalha uvin tin akeng tu u hite. Ama chu kiselna kulpi det pen hi ahi, ikul u kiphel a gam ding ahitai. Ajo tengle i insung uva jong ihung kithat thei nalai u ahi. Ajo teng ihon sung uva jong ihung kidelbul u diu, ikhosung uva jong ihung kidelbul u diu ahi. Hijeh chun Pakai amatah hi bel u hitin kiselnan mang tau hite, ti hi. Hiche lai Pathen lekhabu in eiseipeh u ahi. Chule lungdong pou hite, lungkham pou hite, eihon thudih a thutanna dinga naitoh doh jou lou jongle, thudih a vai eihompi uva thu eitanpeh diu Pathen aum nai. Pathen lekhabun hitia asei ahi, Psalm number 9 tua isimnau chang 12-na ahi. Thisan phula a pangpa Pakai in mi agelkhoh cheh in bol genthei a umte kagin asumil poi. Hallelujah. Bol genthei a umte kagin chu Pakai in asumil poi. Mi agelkhoh cheh nai, ahinla dehset in bol genthei a umte ka ogin chu asumil poi. Tunin lampi dunga ikanau, insunga minu ten, chaha ten, dilsua ikanau, itanau te asihon boi. Ibola hitia nahung vailhun ham tia alhilon nau akanau. Chaten apa anga uva akanau. Tua jinga jong min eimatpeh uva hung lhung lou lai, um nalai. Ikanau ogin hi Pakai angsunga lhung tai. Pathen in eipanpi diu ahi. Pathen hatchungnung chun mihem aval behseh, mihem akisugep hon a-ogin jou talou, amaho dinga hung paodoh ding hi ahi. Amaho dinga chu thu ahin tan ding, na ahin toh ding hi ahi. Min leng hat ho bel inte, vaipo hat ho bel inte, thu jou jouvin thu theja inte, idonbut seng lou diu ahi. Amavang Pathen in ol ol in hin donbut nante, ama phat in ahinla Pathen in adonbut tengle o, koima chan chomcha khat jong phat anei man lou ding, tit jong ati man lou ding ahitai. Hiche jeh chun Pathen hatchungnung, themmona neilou ho phula a pang jing chu, themmona neilou ho thisan kisun a, thangtompi a pula jing Pathen chun bol genthei a um ho ka ogin chu aja a, aman aphatcha a, hitabang gitlou engset bol ho chu ahin lethuh teitei ding ahi ti hi gel u hite. Hichun tuni hin kasopi deitah te ho, kei le kei kilhamonna dingin jong, nangho cheng lhamonna dingin jong, thil phabep khat, thil thum tobang kahin sei nom in. Amasapen tah Pathen in eiho eigelkhoh jing uve. Khatna kasei nom chu ipi ham tia ahile, themmona neilou sopi u le nao, Pakai lhacha ho thisan hin Pathen koma thu eiseipeh tauve. Pathen koma lhung tai. Kain in Abel athah a chun Pathen koma ana lhung in ahi. Athisa Abel chun iti thu asei thei ta ding ham, amavang athisan chun thu asei ahi. Tunin themmona neilou ho thisan in Pakai koma thu asei tai. Igenthei nau eilhutpeh tauve. Eihon isutdoh jou lou u, itaodoh jou lou u. Ahilouva ahile, government anga jong idih nau isei uva, eidonpeh lou u. Amin eisin khum u. Donbut louva kikoi, themmona neilou tamtah, nunao chapang tamtah kithat ho le, Pakai lhacha ho, kelngoi pu ho, chamdeina a kalsong ho. Hiche ho thisan hi Pakai kom lhunga ahitai, hiche jeh chun eihon tunin lungmong tah in um u hite, Pakai koma thusei ding thisan a kisun Pakai angsunga memorandum lutna ahitai. Thisan tamtah a Pakai angsunga hi petition lhunga ahitai. Thisan tamtah a kisun. Thisan tamtah lunga leipeh a kisun. Hiche Pakai kom lhunga ahitai. Hijeh chun tuni hin thisan in Pakai koma thu eiseipeh u hita jeh chun lungmong tah in, lhamong tah in um u hite ti hi kahin sei nom hi ahi. Ahile anina a kasei nom chu, themmona neilou inam miteu chunga, kelngoi pu ho chunga thisan so nam mite hi Pakai Pathen in ahin donbut teitei ding ahi. Hitobang nam mite chu Pakai in asuhmang ding ahi. Leiset a nam khanse behseh ho tua hi mulou dingin tamtah um gam tai. Te nam lhen mite ana sugenthei nam tamtah jong, gambung tamtah jong amang gam ahitai. Hiche jeh chun khanset behseh bola Pathen jeng jong ginglou ho hi eihon donbut hih jongleu hen, phula jing Pathen, themmona neilou ho thisan kisona a tompi a, akhang akhang a samse thei Pakai Pathen chun amaho themmona neilou ho thisan so nam mite hi alung ahei louva, akisih louva le Pathen amatah in ahin tham ding hi ahi. Pakai in phula chu keima kin ahi ati chu. Hijeh chun iding uva thusei ding aumlou jeh ham, iding uva eiseipeh ding aumlou jeh ham in lungdong pou hite. Pakai Pathen chu eiho dinga vaihom lenpen ahi. Eiho dinga ukil lenpen ahi. Aman eiseipeh diu hi ahi. Thisan, themmona neilou thisan so nam mite chenna gam hi sapset chang ji ahi chu. Agam ga jong sapset chang ding, amihem jong sapset chang ding hi chu. Hiche a chu thisan so nam mite kalsonna lampi chu ithangset lou diu hi chu. Ajeh chu ipi ham iti ahile, Pathen doudalna a na kitohna gam chu khangtou lou ding, sapset chang ding, noimam ding Pathen lekhabun asei chu. Hiche gamsunga thisan alon tam behseh jeh in keiman hiche gamsung hi kasapset ding ahi ti chu Pathen lekhabu. Hiche a chu tunia hi migilou ho lamlha ithangset lou diu. Ahilouva ahile, themmona neilou ho hinkho lamang ho kalsonna lampi nam mite ithangset lou diu. Pakai chu eiho dinga paodoh dinga inga ding ahin sei diu. Pakai mina itoh thei chun itoh diu hi ahi. Themmona neilou ho thisan lah a pang nam mite, gamsung mite chu Pakai in agotmang ding, Pakai in asuhmang ding ahi, ti hi ihaimil lou diu hi ahi. Ding la thumna pena kasei nom chu ipi ham, chu hi phaten ngai uvin. Pakai in hiche themmona neilou isopi unau ho, kelngoi pu ho thisan kisona hin eiho koma jong thu asei nom in. Amasapen tah a amaho thisan hi Pakai in manlutah a eisanpeh u hi ahi. Abana Pathen in ahuhdoh ding hi, Psalm number 34:18 na chu agenthei nauva kona keiman kahuhdoh ding ahi ati chu. Tengle Pathen in agamsung u kasuhdampi ding ahi ti Psalm number 147 chang 3 na a ho agamsung u chu keiman kadamsah ding ahi ti chu, hallelujah. igamsung u hi ahin damsah ding ahi chu. Tengle abana chu, amitlhiu chu keiman haicha sunga kakhumpi ding kahi ti chu, imitlhiu hi khatcha tola valou chu Pakai haicha sunga chu kikhum ahi chu. Pathen in vat khat khat na ahin donbut ding hi ahi. Hichun namitlhi lonna chu mo lon ahi tin gel hih beh in, katao khop tai ti hih in, kamitlhi along khop tai ti hih beh in, namitlhi chu Pakai in ahaicha sunga akhum ahi. Sam number 56 chang 8 na hi Pakai in amite mitlhi lon chu ahaicha sunga akikhum e ti chu. Kei mitlhi jong, nang mitlhi jong Pakai in ahaicha sunga chu akhum ahin, ahin donbut ding hi ahi. Nachate jeh a namitlhi long am? Nu le pa te ho, kasopite ho. Naji jeh a namitlhi long am, natu jeh a namitlhi long am, nasopi jeh a namitlhi long am, naji jeh a namitlhi long am? Hiche namitlhi lonna jouse chu Pakai in ahaicha sunga akhum ahi, khatcha tola mo vat lou ahi. Pathen in michonpha ho, themmona neilou ho thisan hi khatcha tola mo vat lhahsah lou hi aman alungchanga kikoi ahi. Pakai lungchang tongkha pentah chu themmona neilou ho thisan ahi. Pakai lungchang tongkha pentah chu minun acha dinga mitlhi longa akah. Achaten amitlhi aso u hi Pakai dinga manlutah ahi, ahin, imitlhi u hi haicha sunga eikhumpi u ahin, phatcha eidonbut diu ahi. Hiche jeh chun kasopite ho, Pathen in eikiledohsah kit diu ahi, chun eihon itoh diu aume. Khat le khat kingailu tou hite. Nang kei kiti pou hite. Ikingailut phat u ahitai. Kingailutna ilhasam uvin ahi. Min eimuda ding mong ahi. Min eithau ahi. Melma eimu jeh uva chu eitha ding mong ahi. Ibola ama lomlom chu atha ham tin gel uvin. Pathen helou ho chun ama mong mong ti chu akhen theilou hi ahi. Khen louva eithau ahitai. Koimacha eikhen tum um talou hi. Pakelngoi pu ho jong safe talou ahi. Chijeh chun tuni ho, tuni hin khat le khat kingailu tou hite, kingailu louna ding thu sei tapou hite. WhatsApp lang Facebook hi jong le kidemna thu sei tapou hite. Abana anina a kipumkhat un hite. Pathen in ikipumkhatna diuva hiche Pakai lhacha ho thisan a hi eikou ahi. Hichea ikipumkhat lou le ipi a kipumkhat diu hitam? Athi nung uva thu asei ahi. Kipumkhat uvin, khat in ding uvin, eitiu ahi. Chijeh a chu kingailutna inei uva kipumkhatna inei diu. Chule athumna a chu ipi ham tia ahile, khat le khat ikigelkhoh tou uva, khat le khat ikingailut uva, ucha pacha banga ipankhom uva, idinkhom diu ahi. Mihem ikingailutna, ikipumkhatna, idinkhom tengle Pakai Pathen jong kipah ahi. Kipumkhat thei mite chu Pathen in eidonbut diu ahi. Pathen in itaonau asan ding ahi. Kipumkhat thei mite chu leiset gam a jong mi jabol chang ding ahi. Chijeh chun tuni hin achaina a hiche thisan themmona neilou ho, thisan ichateu, ituteu, kelngoi pu ho, Pakai lhacha natong ho thisan hin eiho koma thu asei chu kingailu uvin. Abana kipumkhat uvin. Athumna a pakhat, thakhat in dingkhom uvin, lang pangkhom uvin ti. Hitia chu idinkhom uva, Pathen sunga ium teng ule Pathen in igam sunga hin kiledohsah kit na, o, themmona neilou tamtah hinkho kila a thisan long ho hi adam nalai ho cheng dinga ikijen damnau le ikiledoh nauva hung pang teitei ding ahi. Chijeh chun kineplelna neilou hel, hatchungnung Pakai Pathen nam jouse chunga vaihom thei pa, ama holna mite tungdoh a, ama douma mite sumang thei Pakai Pathen chu bel u hitin, Pathen a lungmong tah in kilhamon u hitin, tantih neilouvin iumna cheh uva pang jing u hite, tia achaina keiya, keima nasopi pau, Pakai lhachapa hin kahin tilkhou nahi. Tunia houlimnau, themmona neilou ho thisan in Pakai koma thu asei tai, ti thu hin sei u. Ana ngai ho jouse naumna mun cheh uva, hatchungnung Pakai Pathen in phatthei naboh hen lang. Chule inam u genthei tah, suhmang ding kigo jing hi Pakai in eihin tundoh peh kit tauhen.